Bikin ayam goreng kentang untuk menu buka puasa. Halo teman-teman, apa kabar hari ini? Semoga puasanya lancar-lancar ya, amin. Oke, nah terlebih dahulu di sini saya goreng kentangnya dulu. Setelah itu lanjut saya goreng ayamnya lagi. Nah, di sini ayamnya sudah kita marinasi ya. Terus di sini sambil kita goreng ayamnya, nah di sini saya bakar-bakar juga terong karena ini adalah menu andalan juga. Oke, dan di sini sudah saya goreng. Nah, ini dia penampakannya setelah kita goreng ayam dan kentangnya. Terus saya lanjut ke perbumbuannya lagi. Nah, di sini saya pakai bawang putih, bawang merah, cabai, serai, terus pakai lengkuas juga ya. Terus kalau sudah terlihat seperti ini ya, kelihatan minyaknya begitu berarti dia sudah masak. Nah, di sini saya masukkan mie ayamnya. Oke, nah di sini saya oseng-oseng mie dulu sampainya dia merata. Terus di sini tidak lupa saya kasih juga dulu ini sedikit saus siram supaya lebih maknyus kayak begitu. Dan setelah merata, nah di sini saya masukkan kentang gorengnya, lalu saya oseng-oseng lagi sampainya dia tercampur dengan merata. Nah, ini dia menurut saya ini adalah menu simple sekali buat menu buka puasa, enak, terus mengenyangkan buat nasi habis ini. Oke teman-teman, nah ini dia sudah masak mie dan di sini saya sudah sajikan mie. Sisa kita menunggu beduk atau buka puasa. Nah ini dia juga terongnya sudah mie juga saya maksudnya masak mie. Nah ini dia menu buka puasa hari ini dan di sini tidak terasa akhirnya kita buka puasa dan mari kita coba. Mantap sekali ini teman-teman. Nah, sederhana tapi luar biasa ini menu buka puasanya. Oke, selamat berbuka puasa bagi yang melaksanakannya dan semoga puasanya selalu diberkahi, amin. Alhamdulillah sudah 2 puasanya dan jangan lupa bersyukur untuk setiap harinya ya. Dan sampai di sini vlog kali ini, semoga bisa menginspirasi buat teman-teman ya. And thank you for watching, bye.